Mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin ya rabbal alamin. Berapa tadi? Sama sini. Halaman 46 apa? 65. Fathul Habibnya mana? 46. Mananya tuh? Watsani itu kah? Oh, sama tuh dua yang ada disembahyangkan. Watsani bermula yang kedua. Banyak kan? Yang kedua nih. Oh, dikit. As-siqtul ladzi lam yastahilla. Bayi prematur, alladzi lam yastahilla, yang tidak berteriak. Ai lam yarfa sautahu, yakni yang tidak mengangkat akan suaranya. Imbah lahir kada bersuara, dalam artian kadada tanda kehidupan. Sarikhan, hal keadaan berteriak. Fa inistahalla sarikhan, maka jika berteriak, empat kewajibannya. Satu, memandikan, mensalatkan, mengkapani, mensalatkan, kemudian memakamkan, yalah. Tapi kalau inya sikit itu, belum 6 bulan keluar dari bayinya, bayi anak kecil atau bayi yang lahir qabla tamamihi, sebelum sempurnanya, maksudnya sebelum sempurna 6 bulan. Ma'khudun, sikit itu diambil daripada minas suquti, daripada sukut. Kemudian wa yughassalul mayyitu pulang semuanya nih. Wah, ini pulang pembahasannya nah. Banyak ini. Banyak nah. Kita ke anunya lo, Bajuri bagian anunya lah. Kan hanya publik bahasa. Di bagian cek dulu. Watsani yang kedua ada di Bajurinya adalah watsani. Adakah? Lah kata, karena hanya kita bulik ke anu, ke bagian nang syahid kemarin. Lihat ya lo, karena ini mana patut dibacakan. Watsani hadza, bermula ini, innama yunasibu, hanya sanya asani, bermula ini asani, hanya sanya yunasibu, menyesuai. Lau qala, seandainya berkata oleh pensyarah atau Fathul Qaribnya, pengarang Fathul Qarib, al awwalu. Ini kan sidin watsani ya kalau Fathul Qarib. Dan bermula yang kedua ialah ujar sidin nang sesuai. Hati yang bagian pertamanya ahaduhuma ya Allah, salah satu keduanya. Ujar sidin yang sesuai bila kata asani ini bukan ahaduhuma tapi bimakna saqiti, dengan makna yang keguguran atau yang prematur. Bikhilafil kamili, berbeda dengan sempurna. Sempurna itu berarti sudah melewati daripada 6 bulan atau lebih lah di kandungan lahir. Itu berarti bukan sikit namanya. Hatta qala Ramliyu, hingga berkata oleh Imam Ramli, innahu mata balagha sittata asyhurin, bahwasanya kapanpun sampai oleh dia bayi sittata asyhurin, akan 6 bulan, lam yastahilla ila akhirih, ay alladzi lam tu'lam hayatuhu, yakni yang tidak diketahui akan hidupnya. Maksudnya tuh kada diketahui hidupnya. Bistihlalin, dengan berteriak. Gerakannya sedikit. Ada yang ini mungkin taharuk ini banyak gerakannya lah. Fal istihlalu laisa biqaidin. Bermula berteriak bukanlah sebagai kuyut. Maksudnya, apa namanya, tanda, apa namanya tuh, nang bayi ini nang tadi as-siqtu alladzi lam yastahilla, ya lah. Sikit yang tidak berteriak, bukan berarti misalnya ada bayi tapi inya bernapas, berarti inya kan hidup lah kada. sikit, kanapa nang disambat di sini istihlal, kada yang lain? Perhatikan. Wa innama uqtusira alaihi li'annahul ghalibu. Dan hanya saja diringkas atasnya, atasnya istihlal, li'annahul ghalibu, karena sesungguhnya dia al-ghalibu, yaitu kebanyakannya. Nah, paham lah? Kanapa di situ kan di Fathul Qarib tu, wasani as-siqtu alladzi lam yastahilla, yang tidak berteriak. Padahal kan tanda kehidupan tu banyak. Paham lah? Bernapas, bergerak. Kanapa nang disambat situ istihlal haja? Karena kebiasaannya bila kekanak tu lahir pasti bakuciak badahulu. Ya Allah, bukan berarti bakuciak hanyar lahir, kada. Maksudnya tu imbah lahir tu ada tandanya bersuara. Itu aja kok. Apa suaranya, Jen? Apa, Jen? Apa, Jen? Oh, warnat. Wih, wih. Behepal. Inya ni apa bakudung, inya apa bakudung ya. Paham lah. Dia karena kebiasaannya tuh bakuciak bahasa kita tuh lah ya kalau. Tapi bukan itu tolak ukurnya. Ini tolak ukurnya ada tanda kehidupan. Tapi kan tadi bilanya kadada tanda kehidupan, berarti disebut sikit nang kada disembahyangakan, ya lah. Kemudian kada dimandiakan. Kada wajib lah, lah. Kalau sikit nang kada berteriak, nang sikit nang kada hidup, tanda hidup tu kadada. Wala budda minat taqyidi, dan tidak boleh tidak daripada mengkuyut. Bikaunihi, dengan keadaannya, lam yazhar khalquhu, yang tidak nampak oleh bentuk fisiknya. Maksud kada nampak bentuk fisik tu tangannya kadada. Pokoknya kadada pang nah. Berarti kalau bahasa kita tuh hanya segumpal daging. Kayapa kaya itu kisahnya, sikit jua, ilah. Misalnya umurnya 3 bulan atau ya 3 bulan lah, misalnya segumpal daging kaguguran, nang keluar berupa daging aja atau berupa segumpal darah. Fihi syai'un, tidak wajib padanya ulih sesuatu pun. Kada wajib manyembayangakan, kada wajib mamandiakan, kada wajib mangkapani, kada wajib mamakamkan. Nah lah. Bal tahrumus salatu alaihi, bahkan haram oleh mensalatkan atasnya. Segumpal daging tu lah, napa nang dianu. Wa yusannu satruhu, dan disunnahkan akan menutupnya. Menutupnya itu lam yazhar khalquhu tadi. Bi khirqatin, dengan secarik kain. Lakian paling lah. Laki sana. Apa kalau dibungkus? Wa dafnuhu, atapnya ke satruhu, dan disunnahkan akan menanamnya lalu dimakamakan. Makamnya kada nang kaya dalam, nang kaya anu pang manabuk kubur tu kada. Ya, bisa misalnya di 2 kilan kah, 3 kilan kah, supaya jangan dimakan binatang kah. Tapi kada apa pang, seandainya binatang memakan kada apa jua. Misalnya binatang makan kada apa jua. Nah, nah. Wa yajuzu i'ta'uhu li qittatin wa nahwiha, dan boleh oleh memberikannya itu sikit nang kadada bentuknya tadi, li qittatin, untuk kucing, wa nahwiha, dan seumpamanya. Nang kadada bentuknya tadi boleh aja seandainya diberiakan ke kucing, ke binatang, kada apa lah. Tapi kan disunahkan tadi kita tadi, maksudnya tetap ditanam, ya lah. Amma idza ulimat hayatuhu, adapun apabila diketahui akan hidupnya, sikit tadi hidup, sawat hidup, bil istihlali, dengan berteriak, au ghairihi, atau selainnya berteriak, misalnya bernapas, atau batisnya bergerak, sawat imbah bergerak misalnya tiga kali, berarti hidup lo. Imbah tu kada behinak lagi. Atau misalnya kan bergerak lah, tapi kita tuh kada melihatnya behinak, kada melihat, tapi nya bergerak. Imbah tu bagana ai lagi, berarti sawat hidup. Fakal kabiri, maka seperti orang dewasa. Nah, itu seperti ya orang biasa normal ai lah. Nah, empat tu wajib. Fayughassalu, maka dimandikan. Wa yukaffanu, dan dikapankan. Wa yusalla alaihi, dan disalatkan atasnya. Wa yudfanu, dan dimakamkan. Walaupun sikit lah. Tapi syaratnya harus dua. Ada bentuk fisiknya, satu. Kemudian ada tanda kehidupannya. Berarti itu seperti hukum orang dewasa. Paham lah? Tapi kalau hanya ada bentuk fisik, tapi kadada tanda kehidupan, berarti dua haja. Mamandi, apa tuh? Mangkapani lawan mangubur. Ya lah. Litayaqquni hayatihi, karena yakin dengan hidupnya. Wa mautihi, dan matinya. Hidupnya kita yakin tadi bagarak sawat, kemudian imbah bagarak badiam, yakin kita mati bayi tadi. Nah, ba'daha, sesudahnya, sesudah hidupnya. Oh, sini lah, lah. Wa in zahara khalquhu faqat, dan jika nampak oleh bentuknya saja, wajaba ghasluhu wa takfinuhu wa dafnuhu, tiga lah. Wajib oleh memandikannya, wa takfinuhu, mengkapaninya, wa dafnuhu, dan menanamnya, bila salatin alaihi, tanpa disalatkan atasnya. Bila inya nampak, walaupun kadada tanda kehidupan tadi. Nya bila inya dua tadi tanda kehidupan ada nampak, berarti sama orang dewasa. Tapi kalau hanya ada bentuk fisiknya, tapi langsung meninggal, paham lah? Tiga, memandikan, kemudian mangkapani, kemudian menanam. Wa faraqatis salatu ghairaha, dan membedai oleh salat akan selainnya. Bi annaha, bahwasanya salat, adyaqu baban minhu, yaitu lebih ketat babnya, minhu, daripadanya, daripada yang mamandii, mangkapani, menanam, itu sual sembahyang ini lebih ketat. Makanya sikit nang kadada tanda kehidupannya maka kada disembahyangkan. Bidalili anna dzimmiya, dengan dalil bahwasanya kafir zimmi, tamtani'us salatu alaihi, tercegah oleh salat atasnya. Kada boleh laku kafir zimmi itu. Kafir zimmi itu kan hanya dimandiakan, kemudian di apa? Dikapan, dikubur. Yalah. Duna ghairihi, tanpa selainnya. Falhasilu, maka bermula kesimpulannya. Annas siqta, bahwasannya bayi prematur. Lahu, sebit baginya bayi prematur. Salasatu ahwalin, yaitu tiga keadaan. Kama qala Sayyidi Muhammadun Al-Hafniyu. Sebagaimana berkata Muhammad Al-Hafni. Was-siqtu kal kabiri fil wafati. Dan bayi prematur seperti orang dewasa fil wafati, dalam oleh tanda kehidupan. Kalau tanda kehidupan ini ada, pasti ada bentuknya. Kada mungkin kada ada bentuknya. Kaya apa inya bergerak? Behinak misalnya, kawa lah. Di mana behinak? Hidungnya aja kadada, hidungnya di dalam. Batisnya, batisnya aja kadada. Ayolah, kaya apa bergerak? Au khafiyat, atau tidak ada tanda kehidupan. Au khafiyat amaratul hayati gitu. Wa khalquhu qad zahara, dan bentuk fisiknya qad zahara, sungguh telah nampak. Ada bentuk fisik, tapi kada ada tanda kehidupan. Famna salatan, maka cegahlah akan salat. Maka dilarang sembahyang, menyembahyangkan. Wa siwaha i'tabira, dan selainnya salat, i'tabira, anggaplah, maksudnya tuh digawi selain sembahyang. Berarti kan apa? Mandii, mangkapankan, memakamkan. Ini nah, hapal ini gin kalau kada apa. Apa? Hapalian aja. Jubat tuh, di jubat tuh ada CE-nya. Sedikit lagi anunya nah, ininya. Ada panjang ada lah. Awikhtafa aidan, atau tersamarkan pula. Maksud ikhtafa ini maksudnya kadada bentuk fisik bagian sininya nih, kadada tanda kehidupan. Nah, bagian yang ketiga nih. Fafihi, maka sebit padanya, lam yajib syai'un, yaitu tidak wajib oleh sesuatu pun. Kada wajib. Yalah tadi bentuk fisiknya kadada, kemudian tanda kehidupannya kadada. Ya tadi hanya berupa mudghah, segumpal daging. Wasatrun summa dafnun, dan menutup kemudian memakamkan, qad nudib, sungguh disunahkan. Nah, disunahkan aja untuk bahasa kita tuh mangkapani, lain pakai kapan anu kalian bah, pakai kain lah, punya kain kemudian ditanam. Sunnah hukumnya. Tapi kan boleh aja seandainya tadi kada ditanam boleh aja tadi. Seandainya purun ya Allah. Qauluhu, perkataan musannif, ai lam yarfa sautahu. Di atas tadi ada lam yarfa sautahu pas di atas ini nah. Lah, taqribnya. Fal istihlalu, maka istihlal, raf'us sauti, yaitu mengangkat suara, alladzi huwa siyahu, yang bermula dia as-siyahu, yaitu berteriak. Indal wiladati, ketika lahir. Dekat lagi bunyinya. Yalah, ya apa anu bunyinya tuh. Bukan lahir. Mungkin di HP ada bunyinya ya kalau di YouTube ada. Kama qalahu ahlul lughati, sebagaimana berkata akannya oleh ahli bahasa. Fa qauluhu sarikhan. Tadi kan di atas tuh, di Fathul Qaribnya, lam yarfa sautahu sarikhan. Sarikhan itu ta'kidun, itu sebagai penguat. Qauluhu fa inistahalla ila akhirih muqabilun, yaitu lawan, liqaulihi, bagi perkataannya lam yastahilla. Kan di Fathul Qarib tadi kan lah, as-siqtul ladzi lam yastahilla, itulah yang tidak berteriak. Kemudian sambungannya kan lam yarfa sautahu sarikhan fa inistahalla, berarti lawan daripada tadi. Maka jika berteriak, ila akhirih, lakin, tetapi, qad alimta, sungguh telah engkau ketahui, annal madara, bahwasanya tolak ukur, alal ilmi bihayatihi, atas yakin dengan hidupnya, bi imaratin, dengan tanda, mutlakan, secara mutlak. Nah, bukan berarti apa namanya, bila berteriak haja, misalnya kan ada bentuk fisiknya, kemudian berteriak, maka dianggap dihukumi seperti hukum orang dewasa, kada. Misalnya, inya ustaz ai kada berteriak, tapi ustaz ai inya hinak-hinak ustaz ai. Tapi di kitab tuh istahalla haja, kadada kisah tanapas, kadada kisah bernapas. Berarti ustaz ni bilanya kada berteriak, bernapas saja, berarti kada kawa dihukumi lah seperti orang dewa. Kada. Paham lah, tolak ukurnya tadi ada tanda kehidupan. Ai fatajibu fihil arba'atu, yakni maka wajib padanya oleh empat. Kama marra, sebagaimana sesuatu telah lewat. Wa sakata amma idza zahara khalquhu, dan berdiam oleh musannif daripada sesuatu idza zahara khalquhu, apabila nampak oleh bentuk fisiknya. Hah? Ya, ini. Kada di sini ya. Ya, ya, sama aja sih. Jadi sama lo. Banyak lah tinggal. Hah? Bagus kah? Nah. Iya, dah. Berapa? Timbai. Hah? Banyak banar kah? Kada apa ya, ini sayangnya. Oke deh. Ini berapa sini? Berapa? 100. Berapa? 245. Banyak saku leh. Nah, mananya tuh? Buah mana? Buah banyak. Di bawah banyak. Fatajibu fihi arba'atu kama marra wa sakata amma idza zahara khalquhu. Tuh kalau tuh. Oh, iyalah. Bi imaratin mutlaqan. Ai fatajibu lah ilih. Walidzalika zada syarih qaulahu au baka, lakin kana alaihi ay yaqula au nahwa dzalika wa la'allahu arada masalan wa qauluhu fa hukmuhu kal kabir ai fatajibu fil arba'atu kama marra. Oh, itu kah? Kebanyakan nulisnya lah. Ya, ya, nah. Kita tinggal sini. Terus ini nah, tentang mutlakan lo leh. Ada tatinggal. Pun siapa nih? Siapa? Siapa? Oh, ada tatinggal. Namun nikah ada tinggal nah sini, di sini lah. Oh, tadi. Wa sakata amma idza zahara khalquhu. Hah? Langsung ulincau ya, Gi? Baca tadi. Lah, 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 lah. Walidzalika zada syarih qaulahu au baka. Karena itu menambah oleh pensyarah ada katanya kan au baka, sarikhan au baka lah kok. Ya lah, nih, nah, nah, nah. Di kan Fathul Qaribnya, fa inistahalla sarikhan au baka. Lalu ditambah di sana au baka di Fathul Qaribnya. Ya kalo syarih, pensyarah tuh ya Fathul Qarib tuh. Au baka lakin kana alaihi ay yaqula au nahwa dzalika. Tetapi adalah atasnya bahwa dia berkata atau seumpama demikian itu. Nah, kada di sini lah, sini au baka haja sidin. Lalu seumpama itu kan kaya bernapas segalanya, sidin kada membuat itu. Wa la'allahu arada masalan wa qauluhu fa hukmuhu kal kabiri, maka perkataannya fa hukmuhu kal kabiri adalah apa tuh? Ai fatajibu fihi al-arba'atu. Ah, sambungannya nih. Tadi kan hukumnya seperti hukum urang dewasa ya kalo lah. Kaya itu kalo, berarti maksud hukum seperti dewasa itu kaya apa? Fatajibu fihil arba'atu. Ah, maka wajib padanya oleh empat perkara. Apa-apa? Apa-apa? Memandikan, mengkapani, mensalatkan, makamkan. Yalah. Nya lima lah kok sebetulnya, Dek. Membawa. Membawa ya lah. Wa sakata amma idza zahara khalquhu, dan berdiam oleh pensyarah daripada sesuatu idza zahara khalquhu, apabila nampak oleh bentuk fisiknya. Kan di atas kada ada membahas itu, kada ada kok. Kada ada kok tuh. Kada ada nang kisah nang, maksudnya kada ada tanda kehidupan tapi ada bentuk fisiknya. Di sini kan kada bahas sidin, di Fathul Qarib kada bahas. Wa kana alaihi ay yunabbaha alaihi, dan adalah atasnya bahwa diingatkan alaihi atasnya. Qauluhu was-siqtu bi taslisis sini. Hadza ta'rifun lis-siqti fi kalamil musannifi. Ini definisi bagi masih itu ya ini, Bajuri ini. Wa amman nazilu, adapun bayi yang lahir tadi. Ba'da tamami asyhurin, sesudah sempurna bulan, berarti berapa? 6 bulan atau lebih. Fakal kabiri kama marra, maka seperti orang dewasa, kama marra, sebagaimana sesuatu yang telah lewat. Berarti tadi empat perkara kewajibannya bagi orang muslim ala sabili fardil kifayah yang kalau kemarin. Bagian sedikit, paham lo? Pembahasannya kada panjang ya lah. Kita sedikit, kita Kemarin mana semuanya yang anu, Mas Sahid, mana semuanya mana? Hah? Gairil muhram, apa arti muhram? Muhrim. Mana, mana, mana? Yang mananya? Ya kalau banyak sini. Halaman berapa halaman? 465. Ya, qauluhu al-muslimu ghairul muhrimi wa syahidi itu kah? Sini. Cek dulu lah. Langsung ke arba'atu asya'a, qauluhu arba'atu asya'a. Lah. Adakah? Arba'atu asya'a adakah? Bacakan sebat ini dulu lah. Bacakan kah itu? وإنما قيد الشارح بهذه الثلاثة لاجتماع الأربعة كاملة، وكان عليه أن يقول وغير السقط في بعض أحواله كما يعلم مما يأتي. فخرج بالمسلم الكافر. Yang tadi yang bincang sedikit tadi, يجوز غسله مطلقا وتحرم الصلاة عليه مطلقا ستره بخرقة ودفنه. والحاصل أن التقييد بالقيود السابقة لاجتماع الأمور الأربعة كاملة، والمحرم وإن وجبت فيه الأربعة لكنها ليست كاملة. وفي المحشي عبارة مشتملة على قلادة وعقادة، لكن توضيح المقام ما علمت. Itu kayaknya sudah dipelajari dari bagian sedikit tadi. Hanya tahu dah digugurakannya maangkat, kada dibuat kata maangkat, paham lah kenapa? Karena itu lawazim daripada menguburakan. Kaya itu lo. Otomatis kan ketika menguburakan pasti diangkat mayitnya. Kaya apa kada diangkat? Kecuali mayitnya wali ha bejalan sorangan. Bisa lo, iyalah. Tapi kalau kita nih misalnya ada orang biasa, misalnya bejalan sorangan ke makam, pasti disambat mati jadi hantu. Tuan guru misalnya lah kita nih, zaman wahini lah, ada tuan guru misalnya meninggal. Imbah tu bejalan sidin ke kuburan nya lah. Berarti tuan guru nih besabat jin jih. Nah, ya kalo macam-macamnya fitnah timbul ya kalo ya lah. Padahal kada tahu kisahnya ya kalo ya. Nah, ya lah. Bisa aja kaya itu ya lah. Tapi kan lawazimnya bila dikuburakan itu pasti diangkat. Apabila kada dikuburkan di situ. Ya kalo ya lah. وإلا, maka jika tidak, فهو الخامس, maka bermula dari الحمل الخامس, yaitu yang kelima. Nah, seandainya dibuat الخامس tuh, apa, الحمل. قوله غسله أو بدله, atau penggantinya daripada ghasal, ghasal atau ghus. وهما التيمم, bermula dia tayammum. Kada kawa dimandiakan, tayamumakan. كما لو حرق بالنار, sebagaimana seandainya terbakar itu mayit بالنار, dengan api. Malam tadi kebakaran dua. Benar lo? Imbah belajaran tuh pas jam berapaan tuh? Jam 1-an kah? Ada pulang di apa itu? Nang kita main futsal, nang makan-makan aja main futsal di mana namanya? Benua Lima kah? Ah, Pak, Benua Lima tuh nang kedua. Yang pertama tuh di Amuntai jua, dari mana kah? Itu jam berapa tuh? Maghrib kah? Iya, iya, itu. Nah. Kalau jadi dua, Bang. وكان, dan adalah dia بحيث لو غسل, dengan sekira seandainya dimandikan, ini nang mayit nang terbakar tadi. Apa ini? Taharra. Sini nahara. Tuh. Taharra. Anu lah, tambahi tutas itu. Hancur oleh dia. Seandainya dimandiakan, bahasa kita tuh maka anunya tuh model kaya bahasanya tuh dagingnya tuh guguran. Nya kan tabakar itu kaya itu lo. Tabakar itu kan kada kawa kana banyu, bisa guguran anunya tuh, ya lah. Lalu tayamumakan aja lagi. Tayamumakan pakai tapak suci. Nah, nah, diam lah. Nah. Terusakan berkaitan sampai ke bawah-bawah ditayamumakan. Tadi kan lah, apabila mayitnya misalnya terbakar, jua bilanya kana banyu, hancur awaknya, maka ditayamumakan. Nah, وكما لو لم يوجد, nah sama pulang. Seperti seandainya tidak didapat إلا أجنبي, kecuali laki-laki ajnabi, في المرأة, pada perempuan. Mayitnya perempuan, nyalah meninggal. Tapi kadada bebinian saikung-ikung nang bisa mandiakan dan kadada jua keluarga daripada bebini itu. Bebinian kadada, kecuali ada laki-laki ajnabi. Bebinian kadada, nang ajnabi, ajnabiyah kadada. Kemudian keluarga saurang kadada. Yalah. Sama tayamumakan jua. Bebinian meninggal misalnya. Bebinian lain kadada mandiakan, kadada. Kecuali ada lelaki, tapi ajnabi. Bukan mahram saurang. Maka tayamum jua. Tayamumakan. أو أجنبية في الرجل, atau perempuan-perempuan ajnabi, atau perempuan ajnabi في الرجل, pada laki-laki. Lalakian meninggal. Kadada lalakian nang kawa, nang apa, kadada lalakian nang mamandii. Kadadaan urangnya, ya lah. Nang ada tu bebinian haja, tapi ajnabi ha pulang. Maka tayamumakan. Kada boleh dimandiakan. Kaya apa manggusuki? Ya kalo, iyalah. Bisa pakai kaca pembesar ya kalo. Fayuyammamul mayyitu fihima, maka ditayamumkan akan mayit fihima pada keduanya. Bihailin, dengan penghalang. Tayamumkan lah. Nah, anak ini, sini. Jangan langsung dijapai. Inya kan ajnabi tadi. Yalah. Pakai apakah? Kain kah? Yalah, ada kan itu nah. Dan kainnya di kain tu anunya. Jangan di tangan saurang. Di tangan misalnya nih, kayak misalnya nih. Misalnya nih, kan ini mayat, misalnya mayatnya lah, misalnya mayatnya nih. Ini kan sini, sini kam tayamum kata. Kayak itu. Kayak itu. Nah, apa nang dianukan gini? Nah, nah, sudah bersih nah. Nah, ini kada justru begini je. Bakaya anu je, ada penghalang aja. Imbah, nah ya, batapak suci malah. Nah, jangan kayak itu. Nah, ngapa nang dianu sini? Iya, kalau iyalah. Naam, ya. Nah, betul kebalikan. As-saghirul ladzi lam yablugh hadda syahwati. Bermula anak kecil yang belum mencapai batas syahwat. Syahwat tuh kan biasanya tuh kakanakan tuh umur 7 dah. Tuh biasanya itu ada syahwat dah. Yughassiluhur rijalu wan nisa'u, memandikan akannya oleh para laki-laki dan perempuan. Nah, kada apa. Tapi kakanakan nang ibarat tuh umur 5 tahun atau 6 tahun nang kada tahu di syahwat lagi. Nah, itu kada apa, seandainya lalakian atau bebinian, kada apa. Wa misluhu al khunsal kabiru, dan seumpamanya itu sagir, yaitu binsung yang tua bangka. Tuha banar ada binsungnya, iyalah. Binsung sampai tuha tetap binsung. Iyalah. Ini kada apa ini, yang tuha barang-barangnya nih. Qauluhu, perkataannya, wa takfinuhu, dan mengkapankannya, ai ba'da ghaslihi au badalihi, yakni sesudah memandikannya atau penggantinya daripada mandi. Kama taqaddama, sebagaimana sesuatu yang telah lewat. Artinya, posisinya apa namanya, urutannya tuh mandiakan dulu, kemudian hanyar dikapani. Jangan tepaling lah. Dikapani badahulu hanyar. Wassalatu alaihi ai ba'dal ghusli au badalihi, au ba'dal ghusli au badalihi. Atau sesudah dimandikan atau penggantinya, wujuban, wajib. Wajib menyembahyangkan, li'annahu al-manqulu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena sesungguhnya dia al-manqulu, yaitu dinakal anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falau ta'adzara, maka seandainya uzur oleh dia, mayatnya tuh uzur. Kaya apa uzurnya? Ka'an waqa'a fi hufratin, seperti bahwa jatuh oleh dia fi hufratin, dalam lubang. Tagugur ka sumur misalnya. Sumurnya dalam banar. Di sana ada misalnya jin di dalam sana, yalah jin. Kucak-kucak jin, bebinian gugur situ. Jinnya nang keluar. Ya kalau 100 tahun jin kada suah keluar pada situ. Sekali ada bebinian tagugur ke dalam situ, jinnya keluar, amuk jinnya. Bungulnya siapa manimbai jin. Aku nyamannya 100 tahun begini sini, yalah. Sehari datang bemamainya nang bini tadi. Pas bemamai dia nu di rumah ya Allah, pas masuk ke sumur jin aja takutan. Ya, pamaian laki ya Allah. Jin aja keluar minta ampun ya baik. 100 tahun jin aku lah takuhup di sana masih tahan. Dapat nyanang bebinian tadi masuk ke dalam sumur ya lah. Langsung tak keluar jin. Kada tahan jin aku. Apalagi nang sesudah mengkapankan nadban sunnah. Bal, bahkan tukrahus salatu alaihi, dimakruhkan akan salat atasnya. Disunahkan sesudah apa, menyembahyangkan tuh sesudah mengkapani, yalah. Bahkan makruh menyembahyangkan badahulu hanyar dikapani, makruh aja hukumnya. Qabla takfinihi, sebelum mengkapankannya. Sembahyang dulu hanyar. Bil mayyiti, yaitu memberitahu dengan menghinakan terhadap mayit. Wa nassal Fakihaniyu al-Malikiyu, dan menaskan oleh Al-Fakihani al-Malikiyu, bermadhab Malik. Al-Fakihani itu nama orang. Ala anna salata, atas bahwasanya salat dengan menyumbayangkannya malaikat ala Adama alaihi salatu wassalam, atas Nabi Adam. Tadi kan ujar Imam Fakihani, ujar sidin, sembahyang jenazah ini hanya khusus untuk umat Nabi Muhammad. Lalu pertanyaannya, waktu Nabi Adam meninggal, Nabi Adam disembahyangkan malaikat, berarti ada jua nang namanya sembahyang jenazah, ya kalo. Tapi ujar sidin tadi kan, Al-Fakihani ini madahkan ujar sidin, ini hanya khusus istimewa untuk umat Nabi. Lalu ada yang batakun, waktu Nabi Adam meninggal, malaikat menyembahyangkan, berarti ada salat jenazah. Wa qauluhum, dan perkataan mereka. Nah, perhatikan. Hadhihi sunnatu bani Adama. Ini adalah sunnah Bani Adam. Manusia berataan. Wa ba'dahu, dan sesudahnya. Nabi kah Bani kah? Bani jai. Bani Adam wa ba'dahu, artinya sunnah manusia dan sesudahnya. Wa ujiba, dan dijawab. Bi annaha, bahwasanya salat min khasaisina, daripada keistimewaan-keistimewaan kita. Maksudnya kita umat Nabi. Bagian mananya? Ala hadhil kaifiyati, atas ini tata caranya. Nah, pahamlah? Allati min jumlatiha, yang daripada jumlahnya itu tata cara sembahyang jenazah, qiraatul Fatihati wassalatu alan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu membaca Fatihah dan salawat. Qauluhu wa illam ya'lam bil mayyiti illa wahidun. Kemarin sudah, kadada nang tahu kecuali seseorang. Ila akhirih, ay mahallu kauni ma dzukira ala tariqi fardil kifayati fi dzatihi. Yakni tempat keadaan sesuatu yang telah disebutkan atas apa? Itu ada. Anu pas tadi, anu berapa tadi? Halaman berapa tadi? 243. Mana nih? 35. Tadi. Fardil kifayati, sampai fardil kifayati. Mana tadi nih? Oh, kadada fi dzatihi leh. In alima bihi aktsaru min wahidin. Oh, iya, iya. Ini kan tadi fardu kifayah lah kok. Jika mengetahui atasnya itu mayit, aktsaru, oleh lebih, min wahidin, daripada satu. Alah. Maka bila lebih daripada satu, maka hukumnya fardu kifayah. Nah, ini sebujur pang janggal pas ini nah. Sini nah. In alima aktsaru wa illam ya'lam bihi illa wahidun, ya Allah. Uma panjangnya ya. Bacakan sini bang sedikit lah nah. Wa illam ya'lam bihi illa wahidun, nang kadada sebagai. Dan jika tidak mengetahui dengannya itu mayit kecuali seseorang. Ila akhirih, lakin ta'ayyanahu, tetapi tertentu akannya hina idin ketika itu. Oh. Lakinna ta'ayyunahu hina idin aridun. Nah, tetapi tertentunya itu ketika itu, tertentunya ketika itu aridun, yaitu mendatang. Maksudnya kan asal hukumnya fardu kifayah ya kalo lah. Fardu kifayah lah kok. Tapi hukum fardu ain itu mendatang aja seandainya kadada nang tahunya kecuali seseorang. Paham lah, hukumnya mendatang aja. Artinya hukum aslinya kan aslinya fardu kifayah. La yukhrijuhu an kaunihi farda kifayatin fi dzatihi, tidak mengeluarkan oleh dia akannya daripada keadaannya farda kifayatin, fardu kifayatin, yaitu fardu kifayah. Fi dzatihi, pada zatnya. Iyalah. Artinya tetap asal hukumnya fardu kifayah, ya lah. Tapi tadi hukum fardu ain itu mendatang haja ketika kadada nang tahunya kecuali saikung haja nang tahu. Langsung sini pulang. Ta'ayyana alaihi ma dzukira, niscaya tertentu atasnya oleh sesuatu yang telah disebutkan. Apa yang disebutkan? Ai minal ghusli wat takfini was salati alaihi wad dafni. Memandikan. Nah. Memandikan, mengkapani, mensalatkan, dan menanam. Dah hamak. Barisi lah makai. Jangan salah pulang, salah beritaan. Qauluhu wa ammal mayyitu, mayit muslim, fima marra, pada sesuatu yang telah lewat. Berarti mayit kafir, mayit muslim kan wajib empat, kalau ya lah. Mayit kafir pang kaya apa? Qauluhu fassalatu alaihi haramun, maka salat atasnya yaitu haram, menyembahyangkan haram. Ai alal jami'i, atas semuanya. Bayangkan beritaan. Tapi wa yaqulu hina idzin, dan mengucap oleh dia ketika itu, Allahummaghfir lil muslimi minhuma au ala wahidin fawahidin. Sampai dah minhuma, bagana situ. Allah, ya Allah, ampunilah bagi mayit muslim minhuma, daripada keduanya. Nah, misalnya ada mayit, apa namanya, muslim lawan kafir. Misalnya kan, misalnya tabrakan ya kalau lah. Kemudian kita liwat sana. Jurang ini ada mayit, ada mana nang Islam, nang mana nang kafir. Lalu kena doanya apa? Ya Allah, ampuni dosa orang nang Islam di antara mereka berdua. Kaya itu doanya. Au ala wahidin fawahidin, atau atas satu orang kemudian satu orang. Dalam doa nang pas nang takbir ketiga tu kan, ya Allah. Nya boleh aja takbir keempat situ boleh aja, nya kan saja lah. Boleh aja Allahummaghfir, Allahummaghfir lahu in kana musliman. Ya Allah, ampuni dosanya seandainya mayit ini Islam. Berdua ya lah. Wa yughtafaru taraddudu fin niyati lid darurati, dan dimaafkan akan ragu fin niyati, di dalam niat, lid darurati, karena darurat. Wal awwalu afdalu, bermula yang pertama yaitu lebih afdal. Yang pertama tadi ya, apa namanya? In kana musliman, yalah, minhuma. Jika muslimun mengumumkan, tadi kan katanya kafir lah, mayit kafir. Maksud kafir itu harbi atau dhimmi. Fi tahrimis salati alaihi, di dalam mengharamkan sembahyang atasnya kafir. Fatahrumus salatu alaihi mutlaqan, maka haram oleh salat atasnya secara mutlak. Walau saghiran ghaira mumayyizin, sekalipun mayit anak kecil yang tidak mumayyiz. Kakanakan kada mumayyiz lah. Tapi inya kafir. Tetap kada boleh disembahyangkan. Walau ma'asytibahi, sekalipun beserta samar-samar. Ka'anisytabaha alaina haluhu, seperti bahwa samar keadaannya itu saghir, haluhu, oleh keadaannya. Seperti tersamar atas kita, haluhu, oleh keadaannya saghir. Kakanakan tu kita kada tahu, kakanakan kafir kah atau kada kah. Falam na'lam annahu muslimun au kafirun. Maka tidak tahu oleh kita akan bahwasanya itu saghir, muslimun au kafirun, muslim atau kafir. Farraqiqus saghiru alladzi lam yu'lam islamuhu. Maka budak yang kecil, ini budak pulang lah. Alladzi lam yu'lam islamuhu, yang tidak diketahui akan Islamnya. Lamnya budak yang kecil nih, ada kakanakan udah jadi budak dah. Ya kan budak tuh biasanya tuh karena ditawan, ya lah. Lalu kakanakan tadi kita kada tahu apakah inya Islam, kafir kah waktu meninggal tuh kakanakan tadi. Li adamil ilmi, karena ketiadaan tahu, bi islami sabihi, dengan Islam orang yang menawannya. Ya, kita kada tahu nang menawan itu berarti tuannya lah, Islam kah kada kah? Tuannya nih kita kada tahu, lalu kada kawa menghukumi kakanak tadi. La tasihhus salatu alaihi, niscaya tidak sah oleh salat atasnya. Wa yajuzu ghusluhu fil halaini, dan boleh oleh memandikannya si kafir fil halaini, pada dua keadaan. Ai fi hali kaunihi harbiyan, yakni pada keadaannya kafir itu harbi. Boleh aja dimandii. Wa hali kaunihi dzimmiyan, dan keadaannya kafir itu dzimmiyan, yaitu zimmi. Fayajuzu ghusluhu mutlaqan, maka boleh oleh memandikannya secara mutlak. Kafir harbi ini kada boleh sembahyangkan lah. Apa di Quran? Di surah At-Taubah ayat 84. Wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum ala qabrih. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Jangan sembahyangkan karena mati dalam keadaan kadzabu billahi wa rasulih, kafir. Ayolah. Haram hukumnya menyembahyangkan kalau kafir harbi, sama aja kafir yang lain, sama aja menyembahyangkan haram. Wa yajibu takfinu dzimmiyyi wa dafnuhu, dan wajib oleh mengkapani zimmi, wa dafnuhu, dan memakamkannya. Ai wafaan bizimmatihi, yakni untuk menyempurnakan bizimmatihi, dengan tanggungannya. Zimmi ini kan orang yang bayar jizyah. Ya kalau iyalah. Kita tetap kada boleh menyembahyangkan. Pokoknya orang kafir secara umum kita haram menyembahyangkan. Tapi kalau kita, apa namanya, mengkapani tetap wajib. Tetap wajib karena inya berada di dalam negeri Islam. Tapi bayar jizyah lah. Di Quran tuh apa? Aduh. Atau bah jua ini. Ayat 29, sini nah, sebelah sini nah. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wa rasulihi. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wa la bil yaumil akhir wa la yuharrimuna ma harramallahu wa rasuluhu wa la yadinuna dinal haqqi minal ladzina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Perangi. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wa la bil yaumil akhir. Perangi orang yang tidak beriman kepada Allah dan tidak beriman pada hari kiamat. Wa la yuharrimuna ma harramallahu wa rasuluhu. Dan orang, perangi pulang orang yang tidak mengharamkan apa yang diharamkan Allah dan Rasulnya. Wa la yadinuna dinal haqqi. Dan perangi orang yang tidak memeluk agama dengan agama yang benar. Minal ladzina utul kitab, daripada orang yang didatangkan kitab. Hatta yu'tul jizyata, hingga mereka bayar jizyah. Apalagi hatta yu'tul jizyata an yadin, dengan tunduk, dengan patuh. Wa hum saghiruna, mereka dalam keadaan tunduk. Nah, dimmah lah. Tapi inya bayar jizyah tadi. Bayar uang keamanan, bayar pajak. Maka wajib dikapani. Karena kan inya kita, apa namanya, bahasa kita tuh melunasi, apa namanya, inya kan bayar apa tuh, ditinggal di negeri Islam. Lalu kita tuh, bahasa kita tuh menyempurnakan tanggung jawab kita bagi inya. Wa misluhu al muammanu, seumpamanya zimmi al muammanu. Muamman tuh apa? Orang yang minta keamanan lah dengan orang Islam. Misalnya kayak orang Amerika misalnya. Amerika itu lagi kafir lah, lah, atau Israel misalnya. Misalnya ada kan biasanya pernah dengar lah duta besar, pernah dengar lah duta besar lah. Duta besar itu kan misalnya Israel misalnya. Duta besar Israel di Indonesia, berarti berada di Indonesia lah, berada di Indonesia lah kok. Ya, tuh, berarti kan inya kan Israel itu kan ya musuh orang saduniaan lah gitu. Ya lah. Tapi inya kan berada di negara Islam. Tapi inya bukan ada perjanjian damai, kadada. Tapi inya situ apa, minta keamanan di sana. Paham? Inya kena berarti itu disebut namanya kafir muamman. Kafir nang diberi apa namanya tuh hak untuk diamankan. Paham kah? Nah, itu kena bila meninggal di tempat di Indonesia misalnya, iyalah, maka kewajiban orang muslim di sana inya mangkapanakan. Paham kah? Bayangkan tapi haram. Tapi kalau inya mati di negerinya kada ada kewajiban apa-apa ya. Apa di Quran tuh ada, wah, ada jua di Quran. Taubah jua ini, baca Taubah. Di bawah sekali ayat 6. Wa in ahadum minal musyrikina istajaraka. Jika ada salah seorang daripada orang musyrik, istajaraka, dia meminta keamanan kepada engkau, fa ajirhu, maka berikan keamanan kepadanya. Apalagi hatta yasma'a kalamallahi, hingga dia mendengar kalam Allah. Summa ablighu ma'manah, kemudian antarkan dia ke tempat yang aman. Nah, itu dalil muamman. Kafir muamman. Kewajiban kita karena seandainya meninggal di tempat kita, orang muslim wajib mangkapani. Wal muahadu, dan muahad pulang wajib jua dikapani dan dimakamkanlah, dimakamkan, dikapani dan dimakamkan, kewajibannya dua. Zimmi tadi, kemudian muamman, muahad. Muahad tuh di Quran ada jua. Apa? Di sisi pertama sini masih. Ayat keempat rasanya. Illalladzina ahadtum minal musyrikin. Kecuali kalian yang mengadakan perjanjian dengan orang-orang musyrik. Summa lam yanqusukum syai'a, kemudian mereka tidak mengurangi akan isi janji tersebut. Walam yuzahiru alaikum ahada, dan mereka tidak menolong orang yang memusuhi kalian. Catat pang anunya, nomornya berapa? Syai'an wa lam yuzahiru alaikum ahada, wa lam yuzahiru alaikum ahadan fa atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim. Innallaha yuhibbul muttaqin. Fa idza salakhal ashhurul. Nah, Allah. Mana nomornya itu lah. Ingat lagi dulu, masih ingat lah, masih lah. Ingat lah, isinya lah. Ingat lah, masih ini. Stick. Ingat lah. Mana anunya? Ini lagi, mana anunya? Itu nomornya di situ. Gelap-gelap gulita. Tadi hujan kah? Ada. Ada hujan kah tadi? Labat kah hujan? Biasa nih. Hah? Oh. 50. Ini berapa anunya sini anunya, Kak? Berapa anu, 40, 450 kan meter ke sini. Hah? Anunya berapa? 50. Cuma 450. Nya ada beli atas empat setengah. Empat setengah, Kak Jan. Empat setengah jual deh. Catat, Belanda, catat nomornya, catat tuh dia nanti ke atas, catat nomornya. Yuk, kadapnya. Ganti pulang anunya. WP sini pulang. Apa tadi? Yang mana tadi? Pin sini kah? Pin sini aja. Coba pin nggak tadi? Ada ya, ada, ada. Nah, tadi. Tadi bilanya kafir, selain kafir harbi, zimmi, muahad, kemudian muaman, itu kewajiban kita mengkapani, kemudian memakamkan. Qauluhu dunal harbiyyi, bukan kafir harbi, wal murtaddi, dan murtad. Ai fala tajibu takfinuhuma, maka tidak wajib ulih mengkapani keduanya. Tapi handak dikapani kada apa, inya handak, Kak. Wala dafnuhuma, dan tidak wajib ulih memakamkan keduanya. Bal yajuzu, nah, tetapi boleh likullin minhuma, boleh oleh mengkapani dan menanamnya bagi tiap-tiap daripada keduanya. Tinggal pulang ada? Hah? Di sini likullin. Kullun bagus lah. Bagus kullun. Ah, bagus likullin aja lah. Boleh mangkapani dan memakamkan bagi tiap-tiap daripada keduanya. Kal ghusli, seperti memandii. Ah, boleh aja handak mandii, boleh lah, boleh aja. Tapi kada wajib. Wa yajuzu igra'ul kilabi. Igra itu bahasa kita tuh seandainya ada kafir atau kafir harbi atau murtad ya lah, kemudian meninggal, bangkainya tuh misalnya ada dimakan anjing, kada apa ai. Kita kada kewajiban. Kita kan misalnya kita kada handak, wajabat muwaratuhuma. Ya, jika mudarat oleh manusia dengan bau keduanya, wajabat muwaratuhuma, niscaya wajib oleh menutup keduanya. Atau tadi dikuburakan. Nah, yang penting tadi kada babau, ya lah. Nya kan biasanya dimakan-makan tuh supaya di antara tujuannya tuh supaya jangan di, bahasa itu jangan dimakan binatang atau lah. Tapi kalau inya nang orang kafir atau murtad tadi, ya kita cukup misalnya. Urusannya dimakan binatang, serahnya aja lah. Nya handak melawan-melawan nya mayitnya. Ya Allah. Penting jangan babau aja. Cukup ditanam, apa jangan babau. Seandainya baunya tuh membuat kita tuh kada nyaman, nah, maka wajib, maksudnya tuh dikubur lah biasa kita lah. Nah, banyaknya lagi nih. Bacakan bacapat gin lah. Nah, nah. Baca, aku terjemahkan ja ai. Wa ammal muhrimu ila akhirih, adapun laki berihram, huna muhtarazun fi ghairil muhrimi, dikecualikan daripada selain berihram, fima marra. Idza kuffina fala yustaru wala yulbasu makhitan wala yumassu bitibin. Apabila dikapani, maka tidak ditutup dan tidak dipakaiani makhitan dengan yang berjahit, wala yumassu bitibin, dan tidak diberikan dengan minyak harum, wewangian kada boleh kalau orang nang berihram. Waqtada kalamuhu annahu yajibu fihi al-arba'atu, dan menuntut oleh perkataannya bahwasanya wajib padanya empat. Tetap ai wajib empat, mamandii, kemudian mangkapani, kemudian menyembahyangkan, kemudian mamakamakan bagi orang nang berihram nih lah. Paham lah? Lakin laisat kamilatan, tetapi tidak sempurna. Li adami sitri ra'sil muhrimi, karena ketiadaan ditutup wajahnya orang, ketiadaan ditutup kepala orang yang berihram. Sama aja kewajibannya empat, tapi di sini orang berihram, lelaki yang berihram itu kepalanya jangan ditutup. Wa wajhil muhrimati, dan wajah daripada perempuan yang berihram kada jua ditutup. Wajahnya tadi kan kepalanya tadi, kepalaan. Lakin apa? Apa sini? Apa nih? Da ama laki, da anu lah, lakinna adama sitril, nah bagus tuh, da adama nah bagus lah. Sini da ama nah. Lain pang apa? Lakinna adama lah. Bagus tuh adama. Lakinna adama sitri, satri, lakinna adama satril juz'il madhkuri, tetapi ketiadaan menutup satu bahagian yang telah disebutkan, la yaqtadi ja'lahu qisman mustaqillan, tidak menuntut akan menjadikannya akan bahagian yang tersendiri. Jadi artinya tetap ai lah, tetap ai, maksudnya sama aja pada kewajibannya empat, ya lah. Bukan berarti karena misalnya kada ditutup maka itu menjadi kada sama lawan yang lain, kada. Tetap aja sama. Tapi ada perinciannya. Bila orang nang baihram sama pada empat, tapi perinciannya bila lalakian kapalanya kada ditutup. Nah, bagusnya kaya itu keterangannya ujar sidin. Paham lah? Tetap sama pada empat, lalu diterangakan. Bila baihram, kapalanya kada ditutup lalakian. Bila perempuan, muhanya kada ditutup. Fakanal aula adamut taqyidi fi ma marra bi ghairil muhrimi. Nah, maka adalah yang lebih utama yaitu ketiadaan mengkuyut pada sesuatu yang terlewat dengan tanpa, dengan selain bi ghairil muhrimi, dengan bukan orang yang berihram. Summa yustadraku alaihi, kemudian dijelaskan alaihi atasnya. Ka'an yaqulu na'am la yustaru ra'sul muhrimi wala wajhul muhrimati wa misluha al khunsa. Ya, tidak ditutup akan kepala laki-laki yang berihram dan tidak ditutup akan wajah perempuan yang berihram. Dan seumpamanya perempuan yang berihram al khunsa, yaitu khunsa. Qauluhu fala yustaru ra'suhu wala wajhul muhrimati, ay li annal ihrama la yabtulu bil mauti. Ihram itu tidak batal dengan sebab mati. Artinya ketika berihram lalu kemudian meninggal, tetap inya tuh dianggap masih berihram. Fa innahu yub'atsu yaumal qiyamati mulabbiyan, maka sesungguhnya orang nang berihram itu dibangkit pada hari kiamat dalam keadaan bertalbiyah. Lalu karena bila inya meninggal dibangkit di hari kiamat karena dikumpulkan. Labbaik Allahumma labbaik, nah itu tanda berarti orang tuh meninggal ketika ihram. Makanya wajahnya tuh kada, bebinian tuh ditutup, lelakian kepalanya kada ditutup. Menandakan bahwasanya inya tuh walaupun meninggal tetap kada batal ihramnya. Nah, makanya dibangkit kayak itu pulang. Tuh untungannya. Kama warada hadisul ladzi waqasathu dabbatuhu, sebagaimana datang oleh hadis yang menjatuhkan akannya dabbatuhu oleh tunggangannya. Apa? Pada fi hadisil ladzi waqasathu dabbatuhu kah? Sama ai. Kau baca apa? Ini pi, pi kasih ada. Sini kada ada. Bagus pi lah, bagus pi. Wa amma syahidu ila akhiri hadza muhtarazu ghairi syahidi. Adapun syahid tadi berarti dikecualikan tidak syahid. Fi ma marra. Wa kanal munasibu, dan adalah yang sesuai, ayyudamma ilaihi as-siqtu, bahwa dikumpulkan kepadanya itu syahid as-siqtu akan sikit, fi ba'di ahwalihi, pada sebahagian keadaannya, kama marrat tanbihu alaihi. Walau fu'ila dzalika lakana ansaba bidukhuli ala kalamil musannifi fa innahu qala wasnani la yughassalani wa la yusalla alaihima. Dan dua orang yang tidak dimandikan dan tidak disalatkan atas kedua, asy-syahidu fi ma'rakatil musyrikina was-siqtu alladzi lam yastahilla sarikhan. Yaitu syahid yang mati di dalam memerangi orang musyrik dan prematur yang tidak berteriak. Qauluhu fala yusalla alaihi ay wala yughassalu, tidak dimandikan, wa kanal aula ayyudzkara, dan adalah dia yaitu lebih utama bahwa disebutkan. Wa amma takfinuhu wa dafnuhu fawajibani, adapun mengkapani dan memakamkan fawajibani, maka keduanya wajib. Yalah, untuk syahid dan sikit sama-sama wajib dikapani, sama-sama wajib ditanam. Wal aula, bermula yang lebih utama, takfinuhu fi siyabihil mulattakhati. Yang paling utama mengkapaninya itu syahid dengan pakaiannya yang bercelumuran, mulattakhati bid dami, dengan darah. Itu nang utamanya. Mana tadi? Fa illam takfihi, maka jika tidak mencukupi oleh dia, dia siap al-mulattakh tadi, hi akannya itu syahid, wajaba tatmimuha, niscaya wajib oleh menyempurnakannya, menyempurnakan siap tadi, bima yasturu jami'a badanihi, dengan sesuatu yang menutup akan semua badannya. Nah, apa lagi, yalah. Yang penting tertutup semua badan si mayit. Seandainya kan perang, kemudian bajunya tadi handap, ya kan, misalnya meninggal lah, ini kan bajunya ada di awak aja. Misalnya sampai sini ya Allah. Misalnya nih, maka dianjur, apa namanya, bahasa, ditapali lawan nang apakah supaya tertutup berataan. Wa yajuzu ghairuha, dan boleh oleh selainnya, selain pakaian yang mulattakhah tadi. Wa mahallu dzalika fi siyabil lati yu'tadu lubsuha fi ghairil harbi ghaliban. Titik. Dan tempat demikian itu pada pakaian-pakaian yang biasa dipakainya, itu pakaian pada selain perang, pada kebiasaan. Maksudnya yang kada dipacul itu, nang ini nih, nang maksudnya nang kita tuh, bahasa kita tuh harus dikapani, ini harus dikapani. Seandainya bajunya tuh cukup, yalah, jadiakan kain kapannya, itu aja. Nang maksudnya tuh bajunya tuh jangan dicabut. Baju nang bukan biasanya dipakai untuk perang. Nya kan ada baju nang biasa gasan perang, kayak baju besi, kemudian apa, sepatu, yalah. Itu kan pakaian-pakaian yang biasa dipakai untuk perang. Kalau itu karena itu dianjurkan dicabut, paham lah? Kan orang handak berperang tuh kan misalnya dalamnya kan baju biasa lo kok, baju biasa lo kok. Berarti kan baju biasa tuh bukan baju khusus untuk perang. Nah, itu jangan dipacul gitu. Tapi kalau nang baju perang tuh kan biasanya baju nang memang khusus untuk perang. Nah, itu karena bila meninggal syahid dipacul gitu, jangan dibawa. Paham? Ini nang kada dipacul, nang dilihatakan tuh nih, nang badarah tuh baju-baju biasa, selain baju nang biasa dipakai untuk perang. Amma ma la yu'tadu lubsuhu, adapun sesuatu yang tidak biasa akan dipakainya itu sesuatu, illa fil harbi, kecuali dalam perang. Kadir'in, seperti apa namanya nih? Baju besi, jirah jurang. Wa khuffin, sepatu, sepatunya perang. Wa farwatin, mantil kah? Farwati itu, mantilnya perang. Fayundabu naz'uha minhu, maka disunnahkan akan mencabutnya, minhu, daripadanya itu syahid, kasairil mauta, seperti semua orang-orang mati. Nah, inilah. Ada pertanyaan? Ada pertanyaan apa? Kawa ai. Kemana aja dzalika, demikian itu, lah. Demikian itu apa-apa disebutakan. Atau misalnya, mana tadi? Naz'uha, semuanya al-mazkurah yang telah disebutkan. Apa disebutkan tadi? Apa? Nah, itu. Atau ke ma, ke sesuatu bisa, sesuatu tuh. Itu kan itu bisa muzakkar, bisa muannas. Pertanyaan lagi. Berarti fil harbi itu bayan tadi, Bang. Mananya? Fil harbi tadi. Kada ada bayannya, ada. Itu bayannya anunya tuh كدرء وخف tuh nah. Sesuatu yang tidak biasa akan dipakai seperti, nah, itu. Handak tanyakan lagi dah. فامنع صلاة, maksudnya tadi kan syairnya tuh kan bunyinya tadi lah. أو خفيت, atau خفيت, maksudnya خفيت tuh kadada tanda-tanda kehidupan gitu loh tadi. Nya kayak ini nah, nya kayak ini lah. والسقط كالكبير في الوفاة إن ظهرت أمارة الحياة. Jika nampak oleh tanda-tanda kehidupan, وإن خفيت أمارة الحياة. Dan jika samar atau tidak ada tanda kehidupan. Alah, أو خفيت, atau tidak ada tanda kehidupan, وخلقه قد ظهر, sedangkan bentuk fisiknya ada. Inya bentuk fisiknya ada, misalnya umur apa, sesikit tuh misalnya umur 5 bulan keluar ya lah. Ada tangannya dah, berarti bentuk fisik ada. Tapi inya pas keluar langsung meninggal. Paham? Lalu فامنع صلاة, maka jangan sembahyangkan. وسواها اعتبر. Selain daripada itu, maka dianggap. Nah, dianggap berarti kan tiga. Ya kalau lah. Memandikan, mangkapani, mananam, sembahyang ada. Nah, yang ada bentuk fisiknya, tapi inya kadada tanda kehidupan. Ada pertanyaan lagi? Apanya? Kada boleh. Kada boleh. Harus dibuka. Harus dibuka. Hah? Kadada pang urang itu. Harus dibuka. Di bab haji itu karena bilanya bisa bayar dam kena. Bilanya kaya misalnya ada nang rambut kah, apa tuh, apa namanya, benang kah di kepala. Kena ada di bab haji, bayar dam kena. Pasnya bayar dam lagi aku bab haji ini. Soalnya belum naik haji atau dinaiki haji ya kalau. Ada pertanyaan lagi? Ada pertanyaan? Itu kan istihlal itu maksudnya tuh mengangkat suara, wasiyah ya bakuciak. Maksud daripada istihlal itu ya bakuciak. Menurut ahli bahasa, makna istihlal tuh رفع الصوت. Ya صارخا tadi, anunya, ta'kidnya bakuciak bahasa kita. Uwa aja. Betul yang tuh. Tadi mana tuh? Kemarin ke tadi kah? Kada boleh. Kada boleh, kita jangan, kada boleh. Apa kita mambingkingi? Kita mangkapani haja kada wajib, apalagi nang gawian pun buhannya itu kan ibarat itu kan syariat buhannya lo, itu modelnya tuh syariat buhannya lo kok. Itu kan bukan syariat kita, nang syariat kita haja tuh kita kadada kewajiban kita mangkapani. Apalagi mambingkingi nang gunanya lagi. Ini napa dibingkingi, jaka surang bibingking. Pakai skincare segalanya, ya Allah, ya Allah. Misalnya kayak tapi di gini tadi ganti itu ditandai pemakaman itu. Inya kada kawa di pamakaman muslim, kada kawa. Spesial. Kada boleh di pamakaman sana, kada boleh. Karena inya kafir ini kan kita nya yakin inya tuh kana siksa ya lah. Kasihan kan betetangga lawan orang Islam. Bunyi tarbang dung tang dung dung tang di dalam ya Allah ya lah. Ada pertanyaan lagi ada? Pokoknya yang penting tuh baunya hilang. Yang penting tuh hilang mudaratnya. Bila ukurnya kayak itu, bukan berarti misalnya harus nang kayak kita tuh kada jua. Kita tuh kada ada pang kewajiban misalnya harus anu tuh kada ada jua. Yang penting kan bau kada, kemudian apa namanya, berapa aja anunya, ukurannya berapa aja kita tuh. Satumpang itu lah, tumpang itu. Kalau inya, kalau orang kafir itu kan ya, yang penting tadi kan kada memudarati lah. Misalnya kayak apa kan menanamnya, ya lah. Inya kan dari padi dimakan nang tikus, misalnya dimakan anjing ya kalau ya lah. Lipat aja lagi, ya lah, buat ke tanah. Siapa yang tahu? Ada pertanyaan lagi? Falau hufratin. Tadi kan ada ini nah, falau ta'azzara. Ini kan kisah apa nih, mangkapani kemudian menyembahyangkan lah, menyembahyangkan. Inya kan disembahyangkan tuh syaratnya harus dimandiakan badahulu. Kada sah menyembahyangkan kalau kada dimandiakan. Mandiakan dulu. Kayak apa kita mandiakan, inya haja gugur dalam situ. Ada misalnya orang gugur misalnya lah, misalnya hatan bakandaraan. Gugur ke sumur. Di sana tuh terkenal banyak jin tumangnya. Ya lah. Buayanya banyak. Buaya macam-macam, buaya deket, buaya macam-macam situ ya situ lah. Ah, kita ini bilanya bahasa kita bisa bilanya handak maambil gitu bisa orang mati ya Allah. Kayak apa nyembahyangkan? Dimandi aja belum. Kada kawa. Biarkan aja lagi. Lagi tang tang dung dung aja lagi ya lah. Uzur, berarti uzur gitu. Ada pertanyaan lagi? Ada orang bertakbir, misalnya orang itu terus, habis itu nya tuh syariat itu kayak apa ya? Maksudnya? Aslinya apa ya? Aslinya aja mau pang. Misalnya inya aslinya lalaki, imbah tu ditataknya, imbah tu dibaunya, dibur. Aslinya lalaki lah tataknya diburnya. Ya kalau jadi bini lo kok, tetap aslinya lalakian. Kada masalah, tetap aslinya lalakian. Betul, misalnya kan lalaki tataknya diburnya, kemudian di anu dikumpanya pulang di bagian dada. Ya kalau ya lah. Nah, kan wahini kan kawa tarus lo kok, ya lah. Kawa tarus ya lah. Tetap aja lalaki. Tetap aja lalaki. Apanya? Tetap aja lalaki. Kayak bahai. Ah, ayo lagi masa jadi bebini. Tetap baik ada rahimnya, ada rahimnya, ada rahimnya. Ada kawa. Kalau khunsa itu mah ada batasannya. Apanya? Ada batasannya tuh mana arahnya. Ada, ada apa khunsa tuh ada kok anunya lelaki kah bebini kah ada tolak ukurnya kemarin. Dari ini, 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 bilanya kadada nang bagian ini, nang bagian nang kedua, daripada ketiga, nang keempat, kawa mengetahui situ lalakian bebinian. Ini belajar biasanya ini lo kok. Ada dia belajar. Ya, rekamannya. Ah, ya dah. Kalau jelasakan lagi tak beli lah. Di bagian mana sih ada? Di bagian baju jaya lah kita. Ada pertanyaan lagi? Bila kadada baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Insyaallah.